Biblia yasema wazi, mtu atacha wazazi wake, waunganishwe wawe mwili mmoja. Mtu asiwatenganishe, muishi kwa raha hata kwa shida. Biblia yasema wazi, mtu atacha wazazi wake, waunganishwe wawe mwili mmoja. Mtu asiwatenganishe, muishi kwa raha hata kwa shida. Mpendane nyinyi, mpendane kwa shida na raha, msiachane. Amani ya Bwana iwe nanyi, muwe kielelezo kwa walimwengu. Mpendane nyinyi, mpendane kwa shida na raha, msiachane. Amani ya Bwana iwe nanyi, muwe kielelezo kwa walimwengu. Nyumbani mwenu, mtunze amri zake Mungu, mkumbuke ndoa ni takatifu. Mungu awajazie mema na fadhili zake na rehema zake. Mwendako nyumbani mwenu, mtunze amri zake Mungu, Mungu awajazie mema na fadhili zake na rehema zake. Mpendane nyinyi, mpendane kwa shida na raha, msiachane. Amani ya Bwana iwe nanyi, muwe kielelezo kwa walimwengu. Mpendane nyinyi, mpendane kwa shida na raha, msiachane. Amani ya Bwana iwe nanyi, muwe kielelezo kwa walimwengu. Mpendane nyinyi, mpendane kwa shida na raha, msiachane. Amani ya Bwana iwe nanyi. Alright, basi bono minto mwanyagetinge nko gosogeria nde andos bona asoke bwaterete chinse chiga chia bono baragwa ko tebya ngo tari onde bono so ira sembe okorinda marietane Recho Odongo oise kondo ka the VOV Iron Giant Lady tinkorora bobe ege kogera ni maitenga amashabiki mwanchite gontogia mono kegima no anakero tumiranire iskogagu nabankonyora abandi bakunda ngeria nga Iron Lady na kibono bono nero yoso ira sembeo egera bono nchiko bakingo ko irurukia imeyo muroberi bweti amate Sunday edition wekagwo chinsa 11 chiarero moroboba negenire ngando nsibona asumbwatete korwa mbiyore kegima maneno korendire na ende na inchira bantete batebanganye sai no mwegenwa asinge nchondoche ebiro bya minyakiro mono kegima usebigendera takobutoka nabo itangane ntete usaba mabera manene gekogera ndoche nga narire chidaika chiao chitarinke korende umaito musongerega gotebanga better late than never. Bono Nyarodongo na soira sembeo egere nkoirurukie imeyo muroberio yo na atiekire ko baginko gotebia nkigose rero turanyare ko batoko gosereria ngambo nere na kwarega neirie rishabikiriane ngambe nsiani mono kegima na inyora igonko chinare tamangana iguro yechi amate ane nkora abatebia ndenga abararia nigo bakoreta mangana eida gwetera asayare bara beroleire na maiso
ayande na bago chiaba gwetere ntutukuru nga deliberate osenga deliberate study yani gwetera so kwegera lakini bona na bonta itemba tengana ki incheni bonta itokora tegento kero practical korwaiga asegeta seni asomro goborero gekogera karongo na kurigereria asega tagati yechi amate cheito abantu mbaro bakoro kwanga abasani. So today is all about family and family friends. Rero gotochiko ba toko gosoreria igoro yengambo egokwanera igoro y'abasani be amate gose abasani nechi amate na amanyire nga amate teyo isko gabo etabwati abasani gose tari gotarwa amona abasani na monto tayo isko gabo otabwati yo rakoro komo sani abasani n'abantu bengenchenda na mono kegima binto mwanya getinge and more especially ekeroto babwate because nambe yamo umusani gotenera monaye engaki omoganeti maitengora arigirenire no na gitabu ekeiga kia Proverbs gose emerenganio 15 na 2 emerenganio 15 na 2 gosorocherero wa ekuru 15 na kabere rugukwa na mangana manene sana yatebanga a friend loves all the times and a brother is born to a diversity. Ingo mosani no yo gotenana monaye iga iboire aboro atenana chinga kichos bono timaitinga ine aye omosani ubwate ngutenanare amonaye asebiro byonse ekero na arigereiri inche korengana no bosakibwane korengana no korora kwane and at times rabon taite kobo mwasio kukegima ntebe nga gosengwasio re mono kegima ntebe nga inche korengana no bumanyibwane ekero nkoligereria nonye egetabu ekekemerenganio 15 ke okwana nga aba musani ni garo atenena naye asebiro byonsi chena bondo chenga tali basani bonsi bagotenana amona abasani bamwabo mbuya gotwara abasani tintagitiko tebanga abasani nababe lakini to some point abantu mbale narigereria nkanyoro musani yo moisko gabo keronko na gokoro bosakibwane agante bia kerona motegera agante bia nga nyarodongo tigango tebi abasani abange benseye abasani abange batosionoire barokana ko abasani at times lakini at the end of the story na barokana ko abasani ababe inkigo saerero orachiko ba kogoteba gose ibona kerona umbia tinchi etiko koira ase chisimichiria isano gose chisimichiri nganje teko bori isano ko risko gago egere bono nao chiko boria nga ayeningo naende ngaigo soke bwaterete chinse chiga chiabona marogaba ime ya sound checking na rinko mayange bintombia bira na harona mashabiki asoire ko ngakira ko rwaiskau eyine nseme ya monga bono nigo bare locked in tigango bono nyuma kana atiekire go introduce show yo officially nga ningitogo chiko kwanera inyigwe ngambale ngabambo atete ime yo muroberio. Hello Viovi. Hello Viovi. Nere yo mosacha mbiyole ngoyo lakini na abwatire mwana boda boda ngaki chimbunche moko misi ya kindeo chimbunche lakini ya mwajita chimbunche lakini mokora ndike none keronta ya sembeo tai mangana bare ari mbanje tikwana ne yakobokora isigo no kagerete lakini rendo iso kondora magega ya tent oise kondora magega ya tent na bongo koya lakini asembeo I don't think whether it's procedural. It's not procedural mbiore Basi bono oyoni gakoro kwa mwana boda boda chimbunche gagonta byanga ni gambwatita mono kegima imbe yo moroberio ande gagonta byanga mba irurukerie eye koro kwanga tose meria omosani ngakumbo mwabo tokora kitobo ise ko semeria omosani. Alright nara ibono itorachika batu ko irukania naro ime yo moroberio beri tkoria rero tochikora abuna abasani aba na bengencho bale gusabane ni bagotosiona ra. Hello Viovi. Enjoy. Aya Charles Nyaiburia.
azinare na okona kegima machoka kae aliboka bwa machoka umusigari ayajali sibona kwa docho kebisa yes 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 Alright, that is just but the way. Umanyete governor na igure nga Charles be tune mono kegima igona renga sendo yoro kunga sound checking lakini na igure nga basoire kuchangia one on one. Hapana. Charles bono na roli nga kwasoire kwagasie birengera byo motegereri na gokire mono kegima. Igonga bono ebintu na bie byo muna Charles atebire ko rwaisiko gago ayuna role turabe to koligereria. Embasani bangencho kitubwata se gatagati echi amate inne ayamo sani ongenjo kyobwate ayobona halo vyovi wairire kegima oye ningo lakini ngoyo lakini ngakiorense ya lakini biamano sana bano gavana nyake mwago ntebingamente simiane riogi. Alright, basi bano na igure nganinge ndata ko babwata ko roiska umono kegima gavana nyake mwago ntebia ngani gare locked in biamano sana ke singencho yoko mbwata ime yomroberio minto mwanya getinge tigango bono toteba ni yakene kiamangana ine musani ongenjo kyobwata yegoseisko gagu omanyete tari merengani 15 na 15 na 2 yoka goteba ng'umusani ni garorora tene namo na yase biro byonse lakini nonyane keronko lireria semerenganyo emeronge bere na 5 na 2 orocherero wa 15 na kabere nigoro ukwana mangana manene sana yate bange kyoge nigo kegotierie kyoge kende minto mwanya getinge engakiana na kineteririkara na karolie sokoro ya na akoreta moro otiereri oyo areto moyo otiereri oyo ndenga chwa na buganga rego se maite ngane tube gotierie yende lakini rende aina arama ene ekyoge niyo kegane irigo tierie ekyoge kende igonga in other words abasani na abasani mbaga na iriko base gatagati ya ito abasani mbaga na irigo cha sama gimaito asingencho yo kwagachana minto mwanya getinge obuya bwa basani no ntaite to chakire na mbeyemo to chake toligereria nga obuya bwo twara basani mboro byobo namba ya kabire tumahe kororanga obobe bwa basani bande mboro byobo abasani gose obobe bwa basani mboro naende because biblia ya wote nga basani na abaya basani bagana iriko bororo batenene na intu asebiro byonsi basani bagana iriko bororo batotieri yani babe chi role model cheito asoko agachana asogo tebarania aso you know abasani bagana iriko ba asama gimaito twagachane tosemanie tosira na chinga kicheme chando tworokereranie tokinanie ngana wana asobo kristo bwaito tokana iriko twara abasani tikango ndabwate simiyo mwario I love you vi nyene wairire kegima yes bora marure kanisa imbaro chagu yes yes
ngana kirisha bikiriane. Yes. Dali ko nyora bangana yu ase mwarure. Yes. Ngaki wata wokoro ko mozaja. Yes. Yes. Biyamano massage. Yes. Yes. Alright, basi bana minto mwanya getinge, that is just by the way. Amangana na ara yubono, amangana na ara yubono rero togo chikoba togo semania imeyaro. Remember, it's all about family and friends. It's all about family. It's all about family and friends, not family with friends. It's all about family and friends. Abasani amo nechi amo ne amate osama abasani amo nechi amate ine ay buna omuntu ora se amate yawo basani bangencho kyobwate rishabikiria kwanira mangana ya mono kegima ko iskoga gori atabirenga umusani nare mogo chanero bwaregete lakini gochiko mogosera litukeli molio kaiga bweba maya kwabere go komukolera aya bono narayo Charles Nyeburiere nkia kwana nateba bunateba naro mwana boda boda chimbunche nero kwana yore abasani muna kwana ekide kionjo wana bono minto mwanya getinge tigana nche bono ndarere raringane liga ekera bono ndo chechi simi chigenda takobagora ko rwesko gabo minto mwanya getinge nganchere ndagendie show bono mashabiki ane bono ikaranse stand by na amanyirenga bono na abaga siri mono kegima isko gabo na amanyirenga bono ngochaka mole ko changia mono kegima lakini na nche tiganda arabaerera sinini nari bono ekera nko igorere show officially egwansa ekera nko ligereria abasani mbale bako cha samagima aitogo se bago cha sobo mabwo monto asengencho yoko mokinia idebe kebirengereryo kebiashara gose yoko mosira encherende asokonyora gure abasani mbale bago cha sobo mabwo monto asengencho yoko mosegeta kero kendo eteiro bogimobo kongu yabotokoroka challenges chense yeiga bunabona kero monta kwere irwe nkoganyara abasani onde bwensi ekera asire ligwe kuganyara abasani abantu bande ekero barware irwe nkogani bara abasani bantu bande kero nonyene kero basiono irwe na challenges chia bana basinyira iskoga kogani bara abasani lakini yarorekanire nga tari basani bonsi bara abasani bengencho nande yamochirikorakananga abasani mbale tuachira na barabugo bwaregete bahagucha bebo bwaro bekero basese nigwe minto mwanya getinge musani yo mona ali netena regali me chinsa chiabona moro bagocha igase getaseni okwana lingana bakonkuna na ama NP keronda tukoba very honest ocha asa mashabiki analitikoria rero njari ngenkwana rigoro yobo sani na masani yechi amate lakini musani onankuna I've been wishing na abere nkona kotaka nkona kogana kwaregania o engambeye lakini yamanya gocha right on time yahagera natige ngambo yeritikoria rero na lete ngambeyega so ando sia sore rishabikiria ne karansoike umwenye ngambo bononge ndatekogoterekera nigo yacha right on time na handa hake na bora nyorenga ya gukwasiro na naye gusengo chireko gokwaro sia segete ine bunanko na gukwana iga ligaligere lingo inyorango ande na hare gwatwarire musani ogukwasira sobo gimobo anda kobeire kegocha sobo gimobo usaya abasani bawo nigo barenywe nchenyarodongo kora batebidenga batabasani abange nonya bagotebanga ekero gutwara abasani abange nigo gokwa bwango namo
bonta ite kuyera ngabasani banenu n'abantu bengenchana na mono kigima nane nimbanje te gocha iskoga gwo onye kero kendo ndo gakarororo onkwasire in one way or the other na bonta ite kumwabera for free ege kogera umaite biblia ige gote abanga twabirane imeye chiamate Sunday edition amarietane Recho Odongo na bonta ite gote byanga ingenda te okura kulia menyoncho oikabuchisa 11 chia wana maragaba kira bonta ite kuira na gocha sense Mary studio ya kabere egera bono ntebye oyo minto togenda tukubwatirana nere okurukanga nere Esbon Michira oyo genda tagwechandira Mario gya monechi bichanga ko ikera bire iskoga bwa senchero yo boikirano tiyango tuchikororanga ngero ki arakobwatokere turakobwatokere gocha iskoga bwo asinge njogo sege tumoro berwechi amate gendera bweteka mono kigima oikaranso ike umanyanga bono mukungwe mamba na soiro rugena na bongera tagosie styling kamne one on one. Numanyite Amazing Voice of Victory Radiant TV twagaririye obukoreri bw'itogo cha sore nobwate omunyiga uganetie otonwe obe omunyiga bw'inyanki gose amatanga gose omunyiga o graduation oyo uganetie oirukigwe eyemo ase omutanda o YouTube gose kobekwa ase TV Amazing Voice of Victory. Bono Amazing Voice of Victory noere amonae nabo tugukururukeria omuyiga o live ase omutandao o YouTube boigo ilio onyare kubaikira nonyabari bare ase chinse chaisiko tubwate chi public address system echo chire chinyikiranu nabo igo chirairere omuyiga o ogende buya utariko butoka Amazing Voice of Victory boigo ngoena natore obokoreri bo wakachibicha bose photography na boigo nabo konyora chi generator chingiya echo chira okonye ase omuyiga o ekero estima ya butokire ngokora tore cake making cake decoration na boigo ngokora tore omuyiga o outside catering abwase togocha kwarigania abageni ase omuyiga o boigo onye kubwate omuyiga oyu oganete chiama amone birogo Amazing Voice of Victory Radiant TV no toria iga ase engencho yago ase amange aka enambesi mekubwatia 0720173287 ose 0727440332 ose 0720696532. Hata nikiwana uwezo wa kunena lugha zote za mataifa pia ni hubiri sana, ila upendo ni kitu bure. Nikitoa mali yangu yote na kuwapa maskini, tena nikiutoa mwili wangu chomwe, ila upendo ni kitu bure. Mwenye chuki wewe, siku zako za hesabika ndugu, hasira wewe badilisha, kwa kuwa chuki haina faida. Wakristo wote tuwe na upendo kwa ulimwengu, tuwapende wote haswa waliotengwa, kwa kuwa Yesu upenda wote. Yesu wetu asema, onyeshe upendo
tuwapende wote, haswa waliotengwa, bila ubaguzi. Onyesheni upendo, tuwapende wote. Yesu wetu asema, tuwapende wote. Ona wewe wabagua wengine, unawapenda wengine unawachukia. Mali uliyo nayo ni ya Mwenyezi, wapende watu, ya kesho uyajui. Panda ngazi ushuka, wapende watu. Panda ngazi ushuka, wapende watu. Yesu wetu asema, tuwapende wote, haswa waliotengwa, bila ubaguzi. Onyesheni upendo, tuwapende wote. Yesu wetu asema, tuwapende wote. Yesu wetu asema, tuwapende wote, haswa waliotengwa, bila ubaguzi. Onyesheni upendo, tuwapende wote. Yesu wetu asema, tuwapende wote. Onyeshe Alright, bas bono nyuma bono ka atiekire koirekeria ngare yensi ani mono kegima ekorokunga pendo eterira mana mandera nane na bonta ko tabia ngabono na inde na ira nira sembe korase kombe kia machi onye kero kende ko gotiunia radio ose television yao chise chiabona maraba ege ko gainyira e digital mangana digital na makongusana igonde one on one ko television go chia se radio ase bari maganda ta kombwatia arora mashabiki a Facebook agenda ta kombwatia balitokoroka FB fans na arora maganda ta context mono kegima awanta te kwa kambi ya mono asengencho na arora mote banga umurobiri wechi amate ochire nkuma bono minto mwanya getinge onyakero kende ko gotiunia chinse chiga inyora no muroberi wechi amate Sunday edition amono mukungoyo iga emamba inkigose rero togenda te ko gosereria ime ya kirakyo engambensi ani ya rero ase bali mogoso abono inyora nigego tebanga chiamate amo nabasani aranene abasani babeire bagocha samagi maito tari mangana natieka gokwanererio lakini inki abasani bagana iri gokora aikero bachira sobo mabwo monto abasani bagachane kemagenderero abasani bagachane spiritually yani asoro gendo rubo Kristo abasani bagachane namba yende abasani bagachane engaki yemechando engaki yemechando na enelio konyoroga neti abasani bao either nefisi yakolema either igogwa kwerwa either nigo kwarwarerwa ekera abasani bagocha sobo mabwao nigo kororanga totigiria yebuyeka mwanyete nyasaye no aramo naba malaika baye agutobwatera chinga kichonsi lakini ekero kiemechando orure ribagari nene abasani ababense babentenenera yaye batosire batosabere batwe nikare jose batogo semeria gosogo segeta asekera lingana togoetera lakini yarekanire nga
abasani abange nigo bagocha sobogima bw'omonto nande amagosa ko bamasinini buna mashabiki atieka ukwana korwa isko gabwo kwanyora bakobwatokire lakini nenda sense meyo kobwato kwa nanche na manta etentebe nga ekero musani wawe kobwato kagere kabere nabera anyarikane nga nayo ole bobe gosenero ole bobe bono egento kera ororonke lingana linana ndiringa ki abasani tokane iri gotenena asobwa amato bwobosani goikengoli asobu yana asobobe ase ogosionorana kawaida ke mwanya bantu na bagosionorana abakonyoranga rende buna weakness ye kare gose buna birecho ya kare nonya nere abakonyoranga abasani basionoranire in one way or the other oyo mogwase iro yondo musionora mono kengima bakabwe bolinga ga kishwali nyarabo minto tu achira nero botambe bongana iga gosobware bongana oboiga njarenge naenda nsionora goikera iga abande batacha abasani babe mege iguru ngige kogera gusaba abasani bande basiri obosani ase encherenga buneyeiga nambeyemo abasani mbare okonyora nyasare tiro bwaregete bebase barure ine minto mwanya getinge naye gusomosani okwebase kwarure inyora bware mwachire na nyarebe naende nyasaye gagosesini abantu kera yomo ase biro byaye onye tora asese ne kanchira gete mwachage toro genda ruwe sabari gosene biashara mwachage na nyarebe mugadi vaisani byanga tigato chake biashara mugachaka nyarebo ikase gete osese ni gwamonoko goetania tiga gutware ndamwamu tiga korora libero ege kogerenga kingochere nensangochere ekero na yezamu yae go ikagosebira byao bigoika naende komaite nga nyasaye tari gosese ni bantu baye limoigo igagosesenia abana baye one at a time mintu mwanya getinge tiga korosa koganya amasese ni aho nincherare biro byao ngocha bire ekero musani wasese ni wete akoirenda mwenda kororenda mwamu tiga koirabo be kwaranga nyasaye gagotigire bona naende no bakano abande murande baka bachaka guchira na maragolinyi wete isko gabwa abande bachaka korogana emechando yacha sengencho ya masesenia abande mbago kwanania omuntu alingo musani obwo gokumya lakini kwanyoro konyorire paraga abu oetalioka wakuminga inki kiaba musubati omona ntebe tikarega ya etirange myaka etane gochikoera agante binga abana baye chibarongo gose barongo ikena kieke usiye kironge abana baye barongo bagaita buyasana bakagenda chiskuru chingiya musani oye bare gokore konda nere ya mugunda soko liyoko nene basira abana omwana yakagwa bono kanyoro musani uchakire konya we distance kurwa sare ngora finally ahikira tari ko mukwane minto mwanya gitinge ntubwata yanga bunaye gase gatagati yechi amate cheito gose erinero swali naboliri ayanga bunaye gose narase gatagati yechi amate cheito mugo chakoro gendo ruwe sabari ye yo gufanikiwa gose yo gosira namo no musani mwa advice ni buya mwateberani buya lakini ko gose se ni wakomobwa ogotiga minto mwanya gitinge erineri swali naboliri ni maitenga amashabiki anenko igore frequency gocha isko gabo ni maitenga mochangi asenchera yo bwagare egento kende nkeringana kim asobogi moboiga ebwe sabari yo gotwara abasani inatebe irenga ikere amate ne bwata abasani na ndembuya egeko ero mocheke rotari gotarwa n'abasani kero nayo tabwati umusani echeki gona etolibuya bantu bonsi mbago kwanga na kero monto naganetio yo mwabo asogosirana gwense yiga enyuma gatoganyete omogori ache ine minto mwanya getinge kwana korana no musani okwango musani oyabakaimeye kanisa omonto chukuranderie nchiri ano amangana akali umusani uchukurandie njili okoreta ase tata abande nambali nyasa kire no na maguta ababekire nsema asingenche yobokoreri omubeke nsemo kobeke nsemo amaeno chicha okoranderia buya ogotebi bunoga ne irikomenya sobo gimobo lakini matukabira tatu nando bo mutangani kogosionora mintu mwanya getinge mumaitenga abasani bande mbare basionoira abande with even
spiritually akorora gwaskira step ahead wataka gutumeke biego bya obiyeimere ye kanisa tali mangana na rokorandeti agakoreta ase kanisa buno mosani lakini okoretira mwatata mogo ikororo na ndo konyora ngeke agunkero mwana na goseseneti komo bwabu na mosesenirie na ndo chaka kugokwaso kubekere ebigocho kubekere emeribo minto mwanyagetinge ine uyo ngabuno uyo ngakia guchurukwa no mosani gose no mobisa minto mwanyagetinge ninche bona onkorora ya iganche bweka se gatagati yechi amate gose na inunko yarora bon more omosani mwatarire nera soro gendo rubo Kristo are nange uikana ndo gukwaso kubekere meribo imeye kanisa gose okubekere meribo asobo Kristo bwao minto mwanyagetinge Biblia ngakiyateba ekyoge yatierie kende ekyoge kegotierie kende inemerengano 27 egokwanera mangana yakwana mangana manene yateba ngekyoge yatierie kende mosani kera abe kuandetira so kwegena na tata ntumia mono bune kebekerero eikere na ncho nsukiria step ahead ngini spaya abande gera baicha so gotore katoge ndaigoro gotimoka ikigia kogera na ndo gochaka gwe distance ko rwasende wasuka magega gwantiga nche bweka ngokomo monena ansise nirigo kobwa apana abasani barengenche ngabune yo mbari abasani abaya abasani tosirane aseme chando asobuya asobo Kristo waito ntokane irigo saberana na gusirana abasani bande be sideline limono sana nganonya nase ogosesenigwa nakwanera abana babantu bagweta iskabwa matemu gwasirio mosani ogenda pingo kobo mwana waite tamatemu abana baino bachire Katari abande bachire USA abande bachire chiabo Canada kwanyora abasani kwa bwate kero kwa rengo motaka nigo barenga abangi kubwekero gwasese niwe na sekiminto mwanyagetinga na senge libero enda mwamu ya ichoira asega tagati eyegesa kwekega kya mwanyagetinga minto mwanyagetinga. What are now the disappointments of friends? Inki yani inga kiko saba sani bago chibato gocha bato disappoint asega tagati yechi amate unabono umosani yo mwana ntebi nga basani ngo timbera na bagakara mache isikoga gwo kwanyoro musacha na bare free naye akwariga netibuo biya agokora buno musani bwengencho mwatarire na bwaro basi safari yorogendo lakini kwamanya goikabuoye kwamanya goikanande kwa possess mokaye gose kwa muura mokaye kwamanya kwenda as far as much as nande kumura bakabana baya baiseke kwa baibolia mintu mwanyagetinge mwana korora bona emekono nemechande ngabune yega sega tagati yechi amate omosani akwero ko mosani o mwancha ine na ro maete bakege kwariete morogoba na ro manyeta asabana bao bagosoma na ro manyete ngombe yao chipainti chia mabere nirenge gokamwa na ro manyete cho yao bune kororekana mintu mwanyagetinge ege kogera abasani na abaya na ende Biblia yateba ingo mosane ni gakoba mwege no gusagotena na ya sebiro byose lakini omosani omanya kugoncho kerobe kebera omosani mwancha nabako mosani wikiroko uromo kungu ogotimbera mache mintu mwanyagetinge omosani wikira otwara mokao na ndo twara omwana ho mintu mwanyagetinge ningo barogire gose ningo orogire abanta se gatagati yechi amate isikagwo nabantagete kobori asomorogo borero yaro donge kerongweta no ana mangana nari nkumira na naro isikoga buna batebi bakana kumia ayandi na yari nkwerora maisomarore ayandi ne igwera lakini ya mangano kwerora ni gara yengenchena na mono kegima kwetani ayaro kwigwera inu no mo maitenge ibintu bingabune bigambire isikoga gwo asegesa ku kyamwanya bantu tali kyamwanya getinge gyoka kuratemande kurigereria ngoso ande no online narigereria mangana agokoreka sections ensegweta mintu mwanya getingo kurigereria bakagwa kuminga nga yense kurwa na ende nga yense gocha mintu mwanya getinge nga kyugo twaro mwana na ngina nga kyugo twaro mwana no moigwa nga kyugo twaro mukungu no moigwa ye watwaro mukungu watwara na agachukoro kaye
nero nigo mwanche nero musacho ye minto mwanyagetinge. Is this true? Ayana maene amangana makongo kura tegerane no ne kiramba utisko gabu na ikane boli nganyarudongo boli enseye moyere go senseye ya chirero che ya twekere ine umosani ga kwarega ni buoye umosani karo umosani ho nikyoko mutimbera amaje abasani bande basaliri chinkati abasani babo bagenda as far as goetane no na abana na abakungu babo yani agotani abana bao oetani no mokungu agomudenga agotebia abana bao nganyokombo bali agotebia abana bao ngaisombo bali akurangiri umwana wogetoma yagomotebi ngomanyete isombo bali maite isoganje tenyarebe gukobua maite nyoko ganje tenyaruka gitasi ngenje bwate kubabua lakini umuntu yomanya goikasura bekiyebundi weruko musani bwenkoro naya nabo ngolete nkoro yawe uchisare obugete ngano musani obena haru mintu mwanyagetinge morali ino rero nko bahonyandi kalima kase umusani kwana masiri ni aso umusani abasani abange babeire ebyebundi abasani abange babundire chiamate chiabantu bandi kalima ke otherwise nchengora randenga you would rather stay alone whether ni kotinga basani mogongo bukulite basani abanga bangi utinge tabasani abandi batali kotinge kaminto mwanya gitinge okona kweboli nga mwinto nga igoseme chando yabona yarwerete kwacha kanyanga no musani minto mwanya gitinge abasani be very careful na basani bandi mwacha korogana no rwa siasa na barabwo munabona siasa ngangere bantu mbale balimo koro kwa machuma mwachakire chikomiti kaleska bwabwa bari marosiri executive bono nganyare mu kuchiko support mwacha koro gendo rwaso bwamara kini umuntu yo gufanikiwa umuntu inogo yeta kuchiali ko banga bana na ro mugambyo ino na hande nyarebe yo myoko gutimbera mache mintu mwanyagetingo gutimbera mache kigima ote abanyarebe mwite ta go supported nyarebe ta haringa asoro mugambi umanyete ninche na go supported minto mwanyagetinge ine na maene nga basani bande ngo timbera muri abanda mache bakano nase umugambi mwa supported nande uchinkwa arenge serious umusani yoyo nero arenge serious gokobwa nande kwa tambuka motu kwa motimbera mache ningo barogire lakini sani bande ni omore chinkondi sko gahu tigakobe nkondi aso web benefit tabanga ba minto mugambi nonde naye lakini nanyarebe na era tu akorete mirimo nere usebona manyete abasani zora about abasani musani ungenjo kyoko banere musani ungenjo kyoko taranere musani ungenjo kimogo advice ni komo musani ungenjo kimorana asoro gendo minto mwanyagetinge no tonilio musani obuo okwe family friend lakini abasani generally Alright, was one minto mwanyagetinge inyora ime ya radio 96.4 FM amone television ya channel 466 nyarudongo bono ni gongenderete kwera ime yo muroberi bechi amate na inde onyakero kende kogotiunia radio na television ya ochinse cheche abono morogoba inyora oyotari onde orasembeo amarietane recho dongo oise kondoka the VOV Iron Giant Lady tinkorora bobe lakini bono tigango totebani ine aye kwanya gutwara musani onde asoro gendoro okogosionora ine aye kwana gutwara musani onde asoro gendoro otagete webene vitere bye komo nyene you know abasani mtone binga bakora no to ni aso advice ni gokore biashara gosomia abana na bintu binde iskabu gokoroboremi akini nabako banono musani nabate yo musani bworo genda rugo gutoleka muguchake sabali nera so kendo yekuru kunge sabali yo gutoleka nande ko gutoleka nero mutanga ni goteya abantu iskuga ari ngori ukagete na tolegete tara tiga mekono ya yabuya maite tara chabuya kole ngonya ko mutabere tole into mwanya getinga igora so gosiona ro musani yo gosaso ko mwagacha ngaki Biblia yatote namba yende ya kabiri ine ebe mwachakiro senora genda rwa siasa abantu ni matebana bakungu bandisika mura machuma y'abantu gete
basacha bandi muri ska muri amachuma y'abantu gete isko gabo bono siasa ya chakire ebe nazi matianyore gose nase nase rutore ebe naso mwamisi yegetore gose nase nyarebore lakini fact ne linga abasani bao bagosaroundeti abalimo ko rukunga bafuasi banyarebe biwochu fumanyango omosani torenere eto chage toro genda rugo support nyarebe muzani omyenjoki yateba kanire bunazi siasa no chiga kare minto mwanya gitinga tima diuze baba chazi nyaiburi monte gareta lakini yateba kanire bunazi ase siasa no chiga kare bono biriera ebitumera igoro no bire ebichinsimi no chire biriera ise no bire bono no bari bagoteba ni burunge ngati gatokoreke to support nyere lakini muna nyere bakoira iga mambi na mambi ende nayo charari to komote inga kyuma ite nyere kwari ko mwachi besa tujiko sera bavuazi sikuga biko mobuku mate ninje na koligere tichikureki mate nyarebe mukaya ta hagot supported mate buone chikure kwa guzeti ororo 40 mate okare mamuro minto karusi komi nkareta moise ko minto abana baye kababwati chikadi se itobo basi gose se itobo machoge mate naigunga bantu ngo import bagakara machuma boli montago import ya machuma orusie montago akachikura bogirango lakini no munyalibali monto akachikura bo basi lakini no mugirango iho inyora tali gore ya siasa to gukwanira minto mwanya gitinge tetini mwana siasa muya lakini ana yale nkorora basani minto bagokorera na isko gagu bakore ibintu muntu mayagwanda te bangu maite nareta bana ba mwisi ko minto korubo machoge mugambi kaba register bo basi chikura ba IBC buna bone kare ko register bono ninche na koheta chikura karati kana nyanya rebendi kero mwana minto mwanya gitinge omuntu agwe beta omuntu akwe rokesu kali bosio bwo muntu gete bwe mena egere bono omanya comment yani egere nyarebera ta benefitia muntu dante binga politics is all about interest mangana ya itaniria abandaze gatagati yechi amate muko buno mugambi gete mwaka nemeyo mwaka na gento gete minto mwanya gitinge ningo bono barogire neri mwarenga abasani bugo kumya bantu bacha okuminga chi family friend chia chirobo arobo na hande ni kirero chia buna ngigose bakobuna minto mwanya gitinge bantu bago chikuchunchuga mangana banyorange gento moko buna nenda mwamu ya basoire kero monta ata getigwe benefit onochi tibwe segatakati yechi amate onye mwachage toro genda no musani mugachake sabari no musani make sure go koroma na here nkoromare na here mongemi gake tigangemi gugake abandi no na bari mwa support ri bate abanga baminto gakinyarebe na muroche tiganera tomokonye kwamanya gutenena gwakana none chibasa rinchi acha minto mwanya gitinge nyarebe no mwaringa nera go support yo omugambi gete kwamanya kugenda ye kwa guchibasa ri 40 na nyunya mokari koruchi basa ri 40 na magoso monto yo mokore ndekoro ku balancing minto mwanya gitinge omonto yo guchibasa ri erechi abana baya 10 omanya koyenda horo kiyo baringe nere omotebinga bono manyete nchena hatuji basha riteni uyo nyabururu na etwe uyo nyakigogi nkaegu uyo nduru nkaegu uyo nyamira nkaegu uyo kisi skuru nkaegu bono nche gonde buyo bugambyo mu yetu abaleta tenka no uyo no musani oye bakoli bakoeta chikura nere omusani uyo manya kolengera linga lakini inchenegu nina ale buchiera roche bona abantu aba bahetana na yaga kwa iruchi basa lisano inyoro musani we family friend mwaja ida na roro genda samo mware gotebera ni obo bisinga te to support nyarebe na hera kara mwatanera nonya ni ibere motebi nyarebe ominto nche na temete nkae wibere na haya kara ireje ora ari mberi mwao na ande tonche tonyorero mugambi yo tomusabere ekwerende tomusabere basa minto mwanya gitinge tali mwana yeji basa lina bagambi na renge izora about abasani ogotara na barabwo abasani mwachiro rogendo rutambe na barabwo mbasani bangenchoki basani bagotara bwo mbarabia na bagocha na hande bacha kogotimbera match liria kama ite ne biashara kare duko kare na hando kendo kanoge ndo chikora hakura kuri mokao minto mwanya getinge chena batebinga irangora
kero kende na kwanirite ngano nya na bamwanseri batenenira soko mwanserana. Be very careful ya tebe kanire ngaba mwanseri bande bamwanseranire baka bamwanseranire bitari ko mwanseranwa. Minto mwanya getinga bali mokala de chinyangi na amanyire ngabona nko ngaka muri mechere chikuru isiko gabo lakini nyarodongo tiato teba nie kene geko gerege sakwe kego sira asenge nchoba semi boko bora anje ninkole tokolete nyangi no moyo abalendo mu mwanseriona na bantaite ko mwakere salute mu mwanserione Mr and Mrs Kiage na bantaite ko bakera mbiya mono geko gere no abo mwanseri bengenchena no mono kegimana na bana ba minto mwatenenire na intu asobuya na seme chando nyasaba sese ni geko gara ere ndaba mwanseri na bagana iriko bayigo ine ayo mu mwanseri ono ngenchoki geko ro mu mwanseri no mosani memono she or he is more yani igare imemono asole kwetani no ano musani igo tali abamwanseri nare gukwanera lakini go gukwanera abasani mu mwanseri nare nabango musani imemono ase amate yawo igo bono manya omusani o oange mono ngakia kolorekana alright basi bono ekero indoche bono chia butokire chidaika chitarinke igoro ye chinsa ikomi chabana marogaba narorenga chabutokire chidaike 20 igoro ye chinsa ikomi chabana marogaba bana nabondo chenga ingangende go chiko chaka koigorera frequency go chaisko gagwo egere nae bana rishabikiria no changie bana mangana ali mwale gontebia babo Charles Nyaiburi babo oyonde ko rwarogoraria abanta gete gote banga bana cheikire chinsa chiria intagete bono mochigo changia mono kegima motebe ngakimo manyete hello viovi na ya ngora kin kara kwana ngona ya ngora kin hello aya gabana kwana igo kaneta mana sana aya kwana mro tagete aminto mo di mori shabki bana ishabikiria na nane ya buto kiriko asembe nane rabanyi bweteri kanete mano kegima bono tiganga shumunga ne network yaye komochanda egeko na bono butokire gekora nchendo che network yana nigero full nechi mes na somira akorosa mashabiki yande ebagonta ngambanyi bwete loud and clear tiango to iwoyo gere inkiago teba hello viovi hello viovi hello viovi no nyigweta bana ngoyo na bwatira sembe aya mwamba to nyigweti bana ba minto togenda bana 1-on-1 changia bana imeyo moroberi thank you very much okoranga mwamba tambwate tenga inkigereza narenge kwerera mbona go cha sembe lakini rende otemire mono kegima bia mono mwamba asengencho kwa changi kwa soira ase omoroberio hello viovi ekero indo cha mashabiki agenderete kondiye korwa isko gagwo nabo ntagete kwegena nga network ya nembiere hello viovi enyene wairiro biyo musubati na ya ngora kini yes yes yes
Baminto. Eh. Yes. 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 Bueno. Baminto. Baminto. Yes. Yes. Ngana kyo mokungu. Ngaki wada wokoro kumama. Wata yabanga omukungu nabo umusacho wabo chanka no musani oye. Nande nabo motwara ine bakayani otali nande kwa babwira nana bora rosi yakage na buya gwetani muno korosi. Kero moreno yo. Eh. Yes. Baminto. Yes. Yes. Kachiabagoire, chiabagoi. Baminto. Baminto. Madam. Batimbire. Baminto. Yes. Baminto. Cura. Baminto mwana ukonyuomerete. Mwana ukonyuomerete. Chibagorete. Chiabagoire. Baminto. Asomos. Omanya baka asomo kungu aya gwete.
Baminto. Kesa kweke bono ni ngokero gire. Baminto. Teto bana beke ganja kia mazese ni baminto. Mhm. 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 Baminto. Waito. Musani bwanga ko kwani ngabana ba omba etita matema. Kumi bana. Kumia bana. Baminto. Yes. Alright, bas. Wah. Au korokanga ki? Au korokanga ki? Eh. Eh. Baminto lakini mangana kia. Eh. Abasadi batiga gokoraki. Mokungu. Akibona gwate abokoro kurakini nginyori ngolimo.
Yeah. Yes. Alright, basi wanaambia. Alright, basi wana ojoni gakoro kwanga umwana muravera mukungu oyu orahelire lakini nasengencho intarara mashabiki ande mukungu oyu ohelire gaki ohelire okwanira muna abakungu batano bakonginyo iringa ki ngabasani bande bagotimbera na match baka maiso marore pako monto amanyire nganyarebe na ro nyarebe na ro gochutimba match ororo lakini nanda mangana ya gosoka usena asabantu nanda ejaba pautani muna bana nginyo iriege ntogete umoko umusacha nali musacha naronte onginyori ari ngana getenga umukungu onde akanagochona chonia nakamuragete bone gachega ikira amangana ya karibetu apapirera kera mangana ya retu apapirera gekabanga bono tige kenyoro geche kegamba mangana abaminto mukanya rebe usaliri mwana onyagete umanyete lirina ande baikariza ngo bona abantu bari baganyete batatu amangana ya ingana kyumukungu ya tiokirie kenyoro umugaka bw'umukungu yo musacha bw'umukungu yakamanya gutene na saba isebyara bali akamanya gutene na seba muraba mu abo bali sabana baje bali iguru akamanya kubori ngaine akabori mukaye ngaine nyarebe nohora intene nango agatene niyo monginoye akamanya kuburi umungino waye naye wachite goswa manganaya umungina agakana ya taninje nachite goswa akamanya gote balindi nje ntasoete manganaya umungina naye manganaya tikwaya soete bono ngakia manganaya cheta naye wachite goswa inganyarebe okoirire sa koirire guchi ogokorokaniri kwa igure boruru mintu mwanya gitinga abantu bagatama na kururisa ngo abantu bagatiaguri bakagenda bono mintu mwanya gitinga na manyira abantu ngubori murenga bono nyarodongo gasarika nere igabichoria ya mutuone gore kamili tigatoteba nike mahene musacha naye kagwate bigunga mukao ba mintu nko bagora chiri chiara bagoire ligenjera yogo chira ni bweli moikaransi mukwanire tigakwana nande gochiko bodi aseri sango na kwaleta mangana ya lakini rende na arambu ya kolete gekora na bora nyona chita karu discipline nyomba lakini tari aseri sango mintu mwanya gitinga ikike ganso mi lese ninga mangana aro bande aru ya chiere ngorana na bora aminyoke ochigo soka genga nyarebe mogo konya lakini nyarebe nere anda ba unchokere igo chinchira ne chinyinge cyo solve wa metando asega tati chi amate hello viovi hello Charles wairire kegima mbono wataboboka chiba gorete yes amangana ikuwa teziajo anjaro tabanyera tezura na tongo na kukidega na botogarozi tukajigoma ngese ano ndara kubolia niko begeto teze baminto hanga abasani banabuka mamuswati garo ngwabo yes abasani barora atare na barabu moraje abasani barora atare na barabu ewan Roma ni tenga no tu aro mozani amoteri ngango tike kora ka dona ka bore ma tike te mozani ya ko no mo na bi ma le ma dona ka no mo iri ya na so bore ke tibuloka ondo mozani o ya akili le ba mangana ikuwa te ni no wa te ba ina ya ma tinto ona ba ina to jo kana ina yes ina to chi ndere cho mo suta Pia mano Charles no alonde na rora eti ora tengo chiora ko ni nyanyira wakanera bane fisi watebi omonto nkorusi ole bikombe bibere osiaro ko motebi ngoma eligo kwando tinyori bakukumikende ngiliali
lakini ndio ndani kwa sababu ngeli ngakio moralia ayo kwa beta kwa yango muntu ma todo ngengi na bano kwa ngengi dogo bego ando ngengi kwa sababu ko beke ende kiana kuba yes ya tomo ya ende kiana kwa kwa na sababu kwa yes chora kwa ya ndana ande kwa kwa ngengi mo ndo wataka ringi tiki na bado ndio kwa kwa moralia kwa Biamaro Charles Nyeburi asengencho yoko bwaterana kwa bene omusacho yo changire mono ke imakoro iskabo otebirenga no ane chi block kanchire iskagwo ogo block yo musani ogo block yo musani bori kwa mo block kwa ranga ngo chiare go benefit alright bono ekero bono ndoche biro byana bigenda takoiruka mono ke gima na bo maitenga amashabikiane bono igo muchanga mugete ko iskagwo yakora nindoche nigo chibwa kulete ke gima lakini ndo maitegesa kukego semania enigo kego kina anchira montaite goteba ngase balia mogotunia chiredio chino chinse chabona barababa na banda abamogendrete ko tengera gwetera ase television yaito ya Voice of Victory kigancha kia masesenia inyora oyotarionde ogendrete gokoirurukia imeyo moroberio kurende amalietane igonkoro kwa Rachel Dongo ise kondoka the VOV Giant Lady tinkorora bobe na bunere enaro yane botambe kero naso ira sembe gosemagega yemenyoncho ni gonko burukani style gete tindi koliera nchoke molero bia mona amashabiki anege kogera na inu na abantu benguru nene no nya tinda ikachinsango chigwako kwa eriko rwasegeta seni na bondo chenga bado ebiro biane imbitigarete tiango ndaira na asense media ye studio ya kabere ngira nego chia ase oyo minto hezbone bosire oyo gendrete gwechandera amario gingane bicha ko ikera bire asenchera yobo ikera ngo cha iskoga 1-on-1 inyoranga umurobiri bechi amate no gendereta monyo mwense no monyo mwense umanya makoera obasugwae na kiora bero monyo naide ekerenga kyae no gotugutwa isiko na gotachwa na bantu intwe no monyo mwense no monyo mwense umanya makoera obasugwae na kiora bero monyo naide ekerenga kyae no gotugutwa isiko na gotachwa na bantu oyo minto na eobora buwasense yonsi totongetaya onyebekenyaro onyebise tongetaya yao uro muchore asegetunwa nayo erarabere ense yonsi oyo minto na eobora buwasense yonsi totongetaya onyebekenyaro onyebise tongetaya yao uro muchore asegetunwa nayo erarabere ense yonsi Ayenayetaya soka isiko obare Ero kera banto barakorore barore obuya bwaye irinde abange nabairane ase enyomba ya tata oito Ayenayetaya soka isiko obare Ero kera banto barore obuya bwaye irinde abange nabairane ase enyomba ya tata oito oyo minto na eobora buwasense yonsi totongetaya onyebekenyaro onyebise tongetaya yao uro muchore asegetunwa
onye bise tongetaya yao uro muchore asegetunwa nayo eraramere ense onsi oyo minto nae oborabu asense onsi totongetaya onye bekenyaro onye bise tongetaya yao uno muchore asegetunwa nayo eraramere ense onsi oyo minto nae oborabu asense onsi totongetaya onye bekenyaro onye bise tongetaya yao uno muchore asegetunwa nayo eraramere ense onsi oyo minto nae oborabu asense onsi totongetaya onye bekenyaro onye bise tongetaya yao uno muchore asegetunwa nayo eraramere ense onsi oyo minto nae oborabu asense onsi totongetaya onye bekenyaro onye bise tongetaya yao uno muchore asegetunwa nayo eraramere ense onsi. bas bono abwo barura sembeo asengero yabo nigo bakorokwa nga gesure ngero yabe korokwa nga akeriogi na bwo bono batekire ko bagutoirukeria engere yabo ensiani mono kegima ekero bono ndoche amashabiki anagenderete gochiaka korwesko gabo na bwana ni wandoche chibagorete mono kegima rishabiki ndira igari achandekire mono tigango inchiko baginko bwate simiyaye ondande yabutokire rishabiki ririe chandire mono korwesko gabo nande namba yaye nige gochangani noni lakini rende ko yabwatande nyebogorie inyibwenga na kigoseri gote ba hello viovi hello voice of victory hello Ishabikiriri chandira mono kegima korwa isko ga boti mighty ngane network ya yere mbege kogera nkonkorigereria naro network ya neru full mono kegima lakini rende omaite onkora abatebia nga Nyarodongo at your service nkora abatebia ndenga I'm always at your service igonda egere mbwate simi yao tintageti ko reject simi yonde ya bwensi paka lirie go chani noni aineri shabikiria nerigia o datigarenda okora nge network yao ya go chandire korwa isko ga mono kegima
ingi kerigo se nyarudongo intagete gogotebia ekera bonondo che ebiro byane bya minyokiro mono kegima birange gochiko butoka mbwate chidai kankego na bontagete goteba ngana roda mashabiki abo changia sencherensi yani mono kegima onya kero kende kogotuni ya radio na television yao chise chiabono marogoba oyo tari onde obeire gakoera asembe okorwa buchisa kianda kurende enorio botambe recho noyomo inyora recho VOV recho noyomo nero dio kwirukanga the VOV Iron Giant Lady na koletire imeyo moroberio asencherensi yani mono kegima ringana lisiani oseringa rituoni twabeire tokogosoreria imeyarira rie nchamo naye ringana rikoro kwanga ki chiamate na abasani gose amate na abasani oiso goteba amate no musani naro emechando teyo maite ngora harigererinde nakigose quote nera eronta gitego kwanera is a quote ntonkera ngo chigokorera kera na akorire omo songera kale goteba nga amate no musani igonga in other words ntoko menya tutabwati abasani lakini abasani aba inyora ebara abechinge semo ibere tobwato musani omuya no musani omobe musani otari kogecha no musani obutabo okogecha bono egentaka nene nkeringa learn to identify your friend egera ko identify the type of a friend yobwate egera komanyanga musani ongenjo kyokorete ki musani ongenjo kyobwate minto mwanya getinge no musani omunya ibero no musani ora kwagache no musani otakwagache nande kabe omuntu ogosoma so bwango bakwanyoringa gwatwalira omusani omusani otari go kwagacha ayuna arongo chikokolera that is now under possible solutions if me yeri ngarari korokwa abasani lakini arore lishabikiririane liechalire mwana kegima. Hello Voice of Victory. Hello naende ya butokiro korwa sembeo bona walishabikiriane pole sana ligia network gakingia na incho na atemire ko gwechandera buno moradio lakini ebinto byao bya sinyire mono kegima network ya nenche nigere full minto mwanya getinge egera kumanya the type of friend obwate manyu musani o noyo ngenchoki obosani bugotimbera na mache tiga abantu batige obosani bugotimbera na mache not necessary utimbera na mache asogo twara bakungu babasani baino not necessary asogo twara abana babasani baino not necessary yubato sogo tiringa omochokoro bo musani o omobwate obwata agachokoro ko musani o yana kusale tigwa tiringire kwa rusiri oro na rekenyoro kemanyete magosa manene nando bosoko bonene asabasani banga buna abaiga obosani tiabote yarako obosani tenena no musani o for better for worse egere omanye komanyanga oyo no muntu bwengenchene no mono kegima sore ege akogera abana bwa abasani bali baganeri. Hello ntoigwana ine lakini amashabikiana ege ntonkere ntagete gokorera igoro yobosani obo ntonkere ntagete gokorera igoro yobosani obo obosani bo kabeza na kibesa kigegotani abasani muno abasani mulende asama ngana yo kabeza na kibesa omusani onyo ko akibesa okolere emechano moira ne kibesa kiaya sekero kegwenerete gusase biro bigwenerete abasani bande baetanira asengencho yobosiro obe manyango musani onega ngakibesa rero gankonya manyango musani onarero wanga kibesa rero ganka besia nchemoiraneri naye kabo musani okongemyo musani o tiga ko bayo musani okoye gwakera mambi kera maragoba lakini aye gore kunyu mugusia tebete ngiki abande songora igoti ikiao kunyu minto mwanya getinge tubwata basani barengenche kabunejo umusani utago kabezi nonyene chisiringi sana akia nani na baru jo chandegete na bamumanyire ngaino nabasani aya monena nabasani bo 10 lakini ta koko kabezi besa ngo naye kabo musani ukabesi umusani o kaba basani moko kabeza ni nane mwiranira egento gyasali gyatiringira amasani mono nekibesa onye to konyara kobo mwige nwasogo kabesi umusani o tiga twara chimbebe asaba sani
no nyeneri ngana liao manyanga na kyo gotebyo musani ho basani bali batari gukiriri ngana bakoirurukia na abandi bali bagokiria bono learn to identify your friend igo ngani gonde under possible solutions basani tugane gotebya mangana manyo musani goteiringana manyo musani naro gukorerisia ataigetinda no yo naro gukorerisia kuduma yankoro. So it's all about loyalty. Be loyal to your friends. Ege sungo nkerigetaka kabo mwege no aso musani ogo sasa basani bawo onye to kunyara kabo mwege no tigana mangana ya basani yarodongo nkora atebinda bantunga tinga neri nga kiruchi nkobinga basani mbwata chunguzi ma ya basani for what abongo twara basani yabangira kini bosa abandi bare fake you know we have fake friends abandi babigite bosibwe babigite chi mask yani kuchimagaga imeya nkora tomo maite lakini iska izaba smiling agu smile yuko kori kwa Judas lakini imeya nkora bose tesa korara ko witerebi ebi kwa boka kibuga ki eri wache tayo kaigole nkoro kamate mwana gete na nyote green card mwana gete na nyana etete mwana gete na nyore temeremo ana igako nako nanda tika kwa abasani moko ne otebanga aba ku Yesu yawa abasani moko tanga amen lakini imeya nkora amen yete yetiororo puzi kabisa upuzi ya besanana okonya gotebanga nga haleluya mwana na abakwe nga amen bane bana te nga amen okonya gotebanga amina tiga goteba amina nusu yebikobaga ndeba amina kurumeya nkoro ankyo na yose niwe mintu mwanyagetinge bunanje nkora atebya abantunga zamu yangu yaja na ndi already sisi ni wabarikiwa no hana no mosese ni buore learn to count your blessings tena kokwebi kwa goikera igana na omwebika nyasa ko ina bana bao byo aina masese ni yogo kumya tena kokwebi ebikoe tekora tabienda abantunga naki unya basani bane bayikiri koiruruka gochimumbu abande bakolere ki abande basomeri abana abande ba nanchi gose ningenda takosomya nanchi gose za engaki yana ngo ikere nanchi gose bakolere chisukuru nanchi gose mwana nagenda takongerwanira naye manyabo iko mwana nagenda takorwanira buyamone yakire chinkobi asemere memi yawakolere nande mere memelito yakire chinkobi engaki yawo bono ngo chire gocha myaka yawo yalietwe ne chingi gencherere mintu mwanya getinge kaya yalieto ne chingege nguchira ko ba restored back. Hallelujah. Tika kona gokwa omoyo tione gwake bikoe asengencho eyogo yo mosani o kabo mwegenwa aso mosani o. Right basi bona minto mwanya getinge ekero bono ndoche biro byane bono bya butokire nganchere ngwakiro kwa eri aerisha bikiriane ege kogera no monto bwengenchenene tuabeire tokobwaterana naye korwagwo nagasoete imeyo moroberio nande ndoche bona biro byane byekirengo kigotikana naye korwa sembeho inyora engambo ya rero yabeire nsiani mono kegima daro ya mashabiki ane mogo changia bakabona nigo kibagolete mugendete ko ngakira kisimi bakachinse chiga na manyire nga engambeye nigo yaba sionora chinkoro mono kegima nane nigo yacha right on time ine ayeno manyete ngabasani bande ngo timbera bara abasani baba mache ine ayeno manyete ngabasani bande baitira abamwabo ine ayeno manyete abasani bande bagote haleluya amina ekero gwa sese niwe lakini amina yebikoba lakini ime yechi nkoro chiabo nigo baigwete batiachoke ine no manyete abasani mbare bachira sobo gimabwao asengenje ya competition ine no manyete abasani mbare batari korara azinge e competition nerengia mune yogosomia abana minto mwanya gitinga lakini competition mune yokugura chianga nebikoroto competition mune yokugura chianga nebikoroto mona bakungu eyengi bono aya namagendera minto mwanya gitinge stay within your reach stay within your limit minto mwanya gitinge abasacha competition nerengia mogo compete gote abaniti atogorobolemo twagacha tobekere residentials chikonya abana baito rentals I mean chikonya abana ese myakere bosio amagenda narara maya lakini competition yoko nyuma marue ba ngachigini sire ngakwanyu ngayaro ire ngagwatere kemesa
obuno bosani mintu mwanyagiti competition nere etarigan etagwenerati na ko maite no bwato musani o compete na ya se bintu byo boliri muna kogora marua ngo chafue mesa wachana na yeye na ko maite no bwato musani o compete naye asinge njo ye bintu bitagwenerati wachana na yeye mintu mwanyagitinge bona abanta ita wate abanga ayerisha bikiriana no muntu bwenye nchena no muno kegima tuabere toko bwaterana naye asenchero yobusiani naende na manyire ngambare mwari kachimesmes ko isko gago lakini tinyore tichinga kicho soma chimesmes cheino rero mama itenge yeterie naro yane nero dongo ninganchi to soma chimesmes ninganchi to kobogol chisimi cheino lakini na bondo chenga time is not on my side aye nerisha bikirie ngenchana na mono kegima yakire chinkobi naende tuatomerane ase ebiro bikobwatia amarietane Rachel Odongo. Bye bye.